Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьоме вежарий, йижарий, АллахӀ Дала сий дойла шу, АллахӀ Дала къинхетам бойла шух. АллахӀ Дала мархий баттахь къинош гечдинчарах дойла вайн, вежарий. Кху хӀуманна чӀогӀа тидам Ӏа беш Ӏаш ву со. Кху лаьтташ долу хӀуманна, дӀабоьдуш болу балханна чӀогӀа тидам беш Ӏаш ву со. Суна чӀогӀа цхьа хӀума хааделла балхана. КӀеда-мерза хьо мел хуьлу ахь хаза дика дашаца, дог хьостуш, Делах кхерарца ахь хӀума хьадестича, хӀума ахь хьехар дича, валлахӀи, боккха стом ма гина суна, боккха кхиамаш ма гина суна. Цундела, хьоме вежарий, вай бехк бу шуна иза, вай оцу нахаца, вай хила дийцаш долу, вай къонахашна тӀедиллина долуш долу хӀума вай ца лардар, шен-шен меттиг вайна ца хаар, вай хила безачу метте кӀеда ца хилар вай бехк бу шуна иза, уггар хьалха, божарий, бехк бу шуна иза. ВаллахӀи, и йижарий хаза вай бистхилча, иза вай хьехар дича охьаховша а белла, валлахӀи, кхета ма кхета уьш. ХӀунда аьлча церан дегнаш сиха кӀадло, Дала иштта кӀеда хьакхуьйлина бу уьш, церан дегнаш сиха лела. Вай дуй те къонахий оцу нахана хьакъ? Вай бехк буй те, ша берг а дуй? Вай даша олуш хилла, хаза дош аларо лаьхьа Ӏуьргачуьра ма боккху аьлла. Хаза дош аларо лаьхьа а Ӏуьргачуьра хьала ма боккху аьлла. Делан Элчано ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Ала ухбирукум биман яхьруму Ӏалан нар?» Шуьга дуьйций ас, жоьжахати цӀа цунна, цӀе цунна хьарам йина волуш волу стагах лаьцна? И мила ву хаий шуна, цуьнан сифаташ хӀун ду хаий шуна? Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Кулли къариб». ХӀора а адамашна юххе верг. И хӀун бахар ду? Готтура а хӀума дитуш верг. ХӀума шена тӀедеъна долуш долу гӀуллакх, масала, шен декхар дитуш волуш волу стаг адамашна юххе ву-кх и, церан дегнашна юххе верг. ХӀаййин бохуш волуш волу стаг. Цхьа кӀеда-мерза ву-кх иза, гӀазкхийн маттахь аьлча, спокойный стаг. Иштта кхидӀа валлин аьлла цо. Лин бахар кӀеда-мерза волуш волу стаг ву, нахаца лелош йолуш волу юкъаметтиг лелош волуш, кӀеда юкъаметтиг лелош волуш волу стаг, иза а жоьжахати цӀарна цу чу вахийта хьарам ма ву боху иза. ТӀаккха сахьл. Ай, сахьл бахар атта. Цу стагана ахь тӀе гӀуллакх даьхьча атта ву-кх иза. Атта гӀиллакх, атта стаг ву-кх иза. И диъ сифат долуш волуш волу стаг жоьжахати цӀарна хьарам ма вина боху. Цундела, хьоме вежарий, кӀеда-мерза хилар, иза бусулбанех сифатехара сифат ду шуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀеда-мерза къамел дар бахьана долуш, иза атта дийцар бахьана долуш, валлахӀи, дукха нах ислам дин чу баьхкина шуна дуй. Царна аш дагадойтийла, оцу йижаришна дагадойтийла аш АллахӀан аяташ, мила хьо чӀогӀа тахана долуш долу заманах догӀуш ду хӀара, мила хьо чӀогӀа дукха окху аяташна ойла еш бац. АллахӀ Дала боху Къуръан чу: «Икътараба линнаси хьисабухум ва хум фи гӀафлатин муӀридун». Адамашна валар АллахӀан хьалха уьш дӀахӀотта безийла. Хан царна герга еана боху, и герга еача, «ва хум фи гӀафлатин муӀридун». Уьш гӀопал бевлла, шайн дегӀмаш гӀопал бовлларна дӀакховдийна ма бу уьш боху. Ай, къематде юххе озадала, церан баларна, цара баларна, церан хенаш юххе озадала, делахь фи гӀафла боху АллахӀ Дала. ГӀопал бевлла ма бу уьш, Ӏамал ярна сов болуш ма бац уьш боху, АллахӀ Дала дегнаш дӀакъевлича санна, АллахӀ аяташ дӀадийцича а церан дегнаш сам ца довлуш ма бу боху АллахӀ Дала. «Ва хум фи гӀафлатин муӀридун». ГӀопал бовлларнгахьа шайн дегӀмаш, шайн дегнаш дӀакховдийна ма бу уьш. «Ва ма яътихим мин зикрин мин раббихим мухьдасин илла стамаӀуху ва хум ялӀабун». АллахӀ Делан къамел царна тӀедеъча, АллахӀах кхерар хьехам царна тӀебеъча, Делера Къуръан царна тӀедоьсуча, цара, цу Къуръанах цара ламаца догӀар, уьш ловзуш болуш бен. Ай, оцу Къуръанах кхердаш болуш бен, оцу Къуръан чохь Дала дийцаш долу аяташ, царах кхердаш и бакъ ца деш бен, цуьнга ламаца догӀар боху: «Лахиятан къулубухум, лахиятан къулубухум». Церан дегнаш ловзуш а долуш, церан дегнаша дӀакъовладелла а долуш, и АллахӀ дешнех ца бешаш, шайна хьехам бича, шайна дика дерг аьлча, белар-кх уьш, баша ца бешар-кх уьш, кхерадар-кх уьш, боху АллахӀ Дала. Аллаху акбар! Ма деза аяташ а ду кхарш, ма чӀогӀа вай тидам бан безаш долуш долуш аяташ ду кхарш, тахана дӀакховдадде хӀара аяташ, оцаьрга, оцу гӀопал бевлла болуш болу нахе дӀакховдадде хӀара аяташ. Ма хилийта и нах, ма хилийта и нах, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь ма-аллара дуй, АллахӀ Дала каш чохь бехкечу и нах, хьан Дела мила ву, хьан дин хӀун ду, хьан элча мила ву аьлча, цара эр ду-кх, цара эр ду-кх, цхьана наха иштта олар, хазар тхуна, АллахӀ ву олуш цхьана наха, оха а царна тӀаьхьа-тӀаьхье, тӀаьхьа-тӀаьхье олар боху. И хӀун бахар ду? Каш чу бехкаш цхьа нах хир ма бу. Цхьа наха олар бахьана долуш, цхьана бусулба нахана юкъахь уьш Ӏаш бахьана долуша, цара аьлларг а олар цара. Делахь ийман церан дегне кхаьчча а доцуш, оцу ийман церан дегӀ, и ийман церан дегнаш, церан дегӀмаш тӀехь гучудаьлла доцуш, церан матта тӀехьа иза ийман гучудаьлла доцуш, иштта цу каш чу бехкинарш хир ма бу. Валлахи, церна Ӏазап хир ма ду, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Церан и хьал ца олуш, Дела ву, АллахӀ ву, сан Дела АллахӀ ву, сан и дин ислам ду хьал олур ма дац царна, тӀаккха цул тӀаьхьа и хьал ца олуш, иша декъаца хир болчарах хир ма бу, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, хьоме вежарий, окху аяташца, окху Делан аяташца хьикмат, валлахи, царна лелош, цара лелош долуш долу хӀума царна дуьхьал дер дуй, ала цара къематачу дийнахь, окху дуьненан де а царна дуьхьал дер дуй, уьш дохко бийр буй, уьш дохко бийларах царна тӀекхета охьаэша хӀума а дац, доцийла хаийта царна, цара къематаш дийнахь мохь беттар буй, я АллахӀ! Рабби рджиӀун, Рабби рджиӀун, каш чу бехкича, я АллахӀ, тхан Дела юхаберзабе тхо дуьненан, тхан Дела юхадерзаде тхо дуьненан Ӏамал йийр яра аьлла бохуш, цара мохь беттар буй хаийта царна. Рабби рджиӀун. Тхан Дела юхадерзаде тхо дуьне, Ӏамал йийр яра оха, нийслур дара тхо, тхан дегӀмаш дӀанийслур дара, ала дӀаала царна. Тахана хан ю царна, амма кхана каш чу бехкича, валлахи, дохкор бийр ма бу уьш. АллахӀ Дала юхаберзор ма бац уьш окху дуьненан. Вайлейш, вайлейш, юхаверза лаа, лаьта хӀума дац, Ӏазап халид хир ду. Лаьттара долуш, гуттар а лаьттара долуш Ӏазап хир ду. Ма чӀогӀа дуьхкина аша оцу окху дуьненах гуттар а хир долуш долу эхарто, гуттар а хир долуш долу Ӏазапах ма чӀогӀа ца лардеш шу, тахана кхана дӀадер долуш долу хӀара дуьне ма чӀогӀа доьзаделла дӀаала царна, хила тарло-кх, لعلهم يعقلون, хила тарло-кх уьш хьекъале бахка, لعلهم يتفكرون, хила тарло-кх цара ойла йо, لعلهم يتدبرون, ойла е, шайн дегнашка чу хьовса тарло-кх уьш. Цундела, хьоме вежарий, йижарий, иштта кху некъе царна дӀакхачаде цаьрга. Цара деш долуш долу хӀума Дала хьарам дина хӀума дуй хаийта царна, белгалде царна, царна къа ма деха, цара пхьар мотт ма бийца, церан боьхалла царна тӀех ма етта. Валлахи, уьш шайн хӀуманна тӀехь чӀагӀло шуна, куралла бахьана долуш. Вай далийра-кх аят: إذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم. Цаьрга аьлча, АллахӀах кхера цаьрга аьлча, куралло къа латадийтар цаьрга боху. حسبه جهنم وبئس المهاد. Церан хьесаба жоьжахато хир ма ю, ма вон бекхам бу-кх и, ма вон стаг юхаверза меттиг а ю-кх и, стаг верза меттиг а ю. Цундела и куралла хьала ма латае церан кийрахь. Церан кийрахь йолуш йолу шена дуьхьал хӀуттур ван леладо аьлла ма хетийта, хьоме вежарий, оцу йижаршта, оцу вежаршта вай лелош дерг хӀуттур ван даций хаийта. Царах дог лозуш, кхана догӀур долуш долу къематаш дийна, уьш белхаш, уьш Ӏазапе болуш, уьш Ӏазапе болуш и вайна лалур доцийла вай гергара нах, аш чохь болуш, уьш богуш болуш, вайна и ца дезийла хаийта царна. Оцу Ӏазап чохь уьш хилийта АллахӀ Дала ма аьлла иза. Шайн гергара нахага мохь беттар бу царна, шайна орцах стаг вер вацар те аьлла хеташ, шайна орцах вала стаг хир вацар те аьлла олуш, тӀаккха ялсамани буьйхуш, кхин царна лада хӀума а доцуш дӀагӀур ма бу уьш ялсамани чохь. Ялсаман чохь дагадаийта царна и хӀума, вай лада хӀума хир доцийла оцу нахана, маликаш цаьрга эр дуй, къематачу дийнахь, цара сатесча арадохур дацара тхо цхьана минотанна а аьлча, цара эр дуй, халидун аьлла, шу чохь дисур ма ду, готтура а цкъа а дӀадер доцуш, и дагадайта. Вай и бахьана долуш лелаш дуй хаийта царна. Валлахи, церан дегнаш кӀадлур ду шуна, церан дегнаш лалар ду шуна, цара лелийна долу къинош АллахӀ Дала тоба дича гечдеш дуй хаийта царна, хьоме вежарий. АллахӀ Делан тоба неӀарш готтур хьайиллина юйла хаийта царна. АллахӀ хазахеташ вуйла хаийта царна. Лай дохко а ваьлла, шега вирзича хазахеташ вуйла хаийта царна. Валлахи, АллахӀ Дала ма аьлла, шена цхьа а хӀаллакван ма ца лаьа, вай хьакхуьйлина волу Дела тоба дича саг дохко ваьлча. Дика хеташ вуй хаийта царна, АллахӀ Дала лай, цо мел къинош лоьттарх, мел оьсал леларх, иза цӀена тоба дина къинош Ӏаддитича, иза гечдеш вуйла, къинхетам беш вуйла хаийта царна, дагадайта аша царна, хьадис дагадайта аша царна, 99 саг вийна волуш волу стагана АллахӀ Дала исламе дог тохадалар бахьана долуш, некъ бан ислам бакъонах аравалар бахьана долуш, некъ тӀехь иза кхалхар бахьана долуш маликаш дахкийтина, маликашна юккъахь Ӏазапан къинхетам, маликашна юккъахь къовсам хиллачул тӀаьхьа хӀара жоьжахати вахийта веза, декъаза ваккха веза, декъала хилийта веза аьлла къовсам хилча, АллахӀ Дала цо некъ бина йолуш йолу меттиг юста аьлла, аьлча оцу маликаш цо дукхах ислам дин долчу бакъо йолчу метте цо бина болуш болу некъ иза боца а бина, цунах къинхетам бина вуйла хаийта аша царна, хила тарларх уьш нийсабала, хила тарларх уьш, АллахӀ Дала ма-аллара, لعلهم يهتدون, дине берза тарларх уьш, хила тарларх уьш нийса новкъа тӀехь бовла. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.